Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar mastor Sóidul Kalam sáb de tuáñr beca beci cúkuriya. Ar ekkán hotá monot foijjé, hédinna 41 minit 50 sekend ekkán bidiyo lamaiyé, mastor Rezauddin Cáfi, tará DG sáb, DG sáb hoó de nái, DG sáb hoó de, DG sáb hoó de mala ken. Ar zeni lobok, héçe añárar tarikor ekkán hotá hoil. Añárar tarikor hotá hoilé hotágan, ya subhanallah, untu, untu, untu. Hontú aiccé de añára koumma hoóñtte loti Arkanor zobinor modé accílam de. Kiyólla, keén de añárar sinno ki de, hoóñtte loti añárar sinno. Keén keén añárar héçe de asé, hálot ókkol accíl ar óil de. Wallahi azim, yián añárar mastor Rezauddin Cáfiye no zane, híya baade mastor Tun Tin, zibáre Rohingyar nappi háiya Mogor elóm foijjé de hodún naji esor fuain asé de, beggín no. Híin yó beci support goré Tun Tin taráre. Añára yó gorí, duniyar muntu sinno óiye uggúa koumor murubbi bála, ahalak ola bono, en hoi. Kintu añára de ahalak no fai. Mastor Rezauddin sábor hañsé yó Rohingyar razuan, Rohingyar history hontú aiccé de, kiyólla aiccé de, keéngorí boinné de, yián no zane. Añárar mastor Tun Tin yó de asé no zane. Toi keéngorí añárar Rohingyar leader bonibó? Mastor Sóidul Kalam sábore hoóidde, hámica añárar fúañti asó. Ar zendilla faro mocuwara do, koumi dorot loi dekí. Tarfore yó tuñí óre membar así hísabe tuáñre iín hoóidde noóile no hoitám. Óre duniyar alem akurar bazar bazare bík magedde Rohingya buli radinna uggúa Rezauddin nái, DG sáb hoódde. E hítar membar hísabe ham gorór hoódde, e hétolla tuáñre iín hoóidde. Tuáñttu ze niki jolonor sáte tuñí héçe naki bortoba gorit faro. Añára uggúa uneducated etokobarore, añára zeddúr zana motafe Arkanor sorzobinor Rohingya koumor razuanoré becittú no zaiyum. 1430 hijrittú lotiyóre 1784 foijjonto Rohingya musolmane Islami hókumot goijjé, óre Arkanor sorzobinor modé. 354 bosór foijjonto musolmane hókumot goijjé. 1784 modé Boddubiya Rekain nappi háiya Moge fai 1825 foijjonto te hókumot goijjé. Hotún 1825 foijjonto híte hókumot goijjé. Hone nappi háiya Mog zibá asé híte. Yar baade Britise nappi háiya Mogore dáfaiyóre 113 bosór hókumot goijjé. Tokoriban 1930 ancto bosór foijjonto Britise hókumot goijjé. Híya baade arek motto Moge faiyé. 1930 anctottú lotiyóre 1942 foijjonto Moge hókumot goijjé. Baade arek motto Japane 3 bosór goijjé, arek motto Britise 3 bosór goijjé, ar motto añárar asóli ducmon Borma zi 1948 or modé loti cúru gorí e foijjonto na koccín sogór faní añárar uore bidúri na háñce duare mojbur óiye dé riya. Tokoriban hísab gorí só, 1784 ttu lotiyóre aijja foijjonto 245 bosór óiye Islamor ducmon kafer ókkol hókumot gorédde. Baade yó añárar hédun hókumot gorí no fare, añárar musolmane goijjé de hédun hókumot gorí no fare. Añára ek tanar modé 354 bosór hókumot goijjí. 1784 or age híin foijjonto añárare duniyar bazar bazare Rohingya beçi radinna fuain ziín niki asé, bík magedde asé, hítara no zane history híin. No dóile hó, mastor Tun Tin e history r hotá hoilde hon tarík hotá hoódde óile aññí tuáñre nelai di hái fariyum. Rezauddin e hondin hoilde híyan aññí nelai di hái fariyum. Tarár bíçibittu tarár nizor muke hoilde. Híin bóle añárar murubbi, añárar history, añárar bortoba, añárar culture, añárar kessú no zane de hodún manúic aijja de asé UN or sára loi duniyar bazare bazare Rohingyar murubbi kuwalaiyóre duniyar alem akurar modé asé bara di boi táikke. Toi iínoré tuñí sóiyi yatore dilai do, mastor Sóidul Kalam sáb, iínoré sóiyi okatore sinai do, tuñí uggúa hestariyó Rohingya. Toi acá goríyum de, tuñí de asé iínoré kiyal goríyoré, taráre yadgari diba buliyóre, tuñí uggúa youth hísabe tuñí hítarare hoói faribá, laçiyó no báñgok, háfo no morok, héndilla ekkán hotá hoóde, héndilla gorí taráre tuñí hoói faro. Acá gorír Mastor Sóidul Kalam sáb buzí faijjó buli. Toi ebar añárar Mastor Sóidul Kalam sáb ze añárattú iínoré monot rakón ar dile de zehene sóñce rakón, añárattún forosé aññí niyáce fiyáce. E history, e hálot, e culture iínot óre. Toi iín añárar murubbi kuwala de híin de asé UN or sára loiyóre. Bidúri na háñce duare sókiyo toiyóre tará ehón fuzzí ainnoré de asé university, college or modé héçe. Híinoré serial dórai dórai de kiyamot zargói. Americanor modé añárar manúic nái. Americanor modé ze manúic giyé, aró oinno oinno decór modé zará right ola boni ola buli gorí foóñiccé, hítara education, hítara dhoilla bodhoilla Tarár gór duarolla, tarár bizinisolla, tarár inkamolla, tará sob somoi kulai nofaré. Añárar rosomoré cúriyóre endilla foijjonto hálot ódde Amerikar modé, dinot modé beça dhiuthit, raitot modé beçi dhiuthit. Kiyólla dec ín dase héndilla dec de hín amá kulai nofaré de. Noóile tuáñra zasai gorí soó, beci giyé Amerikar modé añárar Rohingya musolman. Te héndilla hodún manúic añárálla ham goríban hoódde óile, iín honódin ói fare de hotá né. Hítara bairor decór modé rait ola ói giyé goi, tarár fuain yunibasitir modé fonná forar. Hítara Arkanor zominor modé taráre baijja baijja forailé aibó né. Tará héde hittá boni giyé noni. Te za híinor acáye leccó zaraidde hodún rifuzi kempottú hodún najayes Rohingya nái. Iínoré beca beci dase húciyari gora zadde. Tuáñrare zodi honó hálote, honó surote bairor decór modé setel ói giyé de héndilla zodi Rohingya ókkole zodi taalukat borto ba honó ekkán zodi tuáñrar hálotor modé tuáñrare zodi faiyé de óile, hestaniyo Rohingya koume tuáñrare cúri nodibó. Yián tuáñra monot raikkó. Rifuzi kempor modé asó de híinoré hoóidde. Tuáñra yó demakoré kúliyóre soó. Ziín oinno oinno decór modé asé setel ói giyé goi. Hítara héçe nazu niyamotor modé tarár kamiyabilla. Taráttu gór luwa forer, bira luwa forer, garí luwa forer, iín añárar Arkanor dec noó to, Mog Bormaye gulami banai rakkíle héndilla dec noó to. Hín demokiresi dec, furali felaito de garí lage de héndilla dec. Héçe ítara ke kurai no fare dine thaime, raite. Dinot beça zaile raitta beçi zargói diuthi goríbolla, ham goríbolla, tiya hama foredde. Híinor acá gorí añára leccó zaraidde óile añárar nosol ki nosol cánti faiyum né? UN e añáráre sára der buli hoói, la koume duizon, la koume duizon sára di ar uin beggúnoré gúradde. Zeilla niki añárar héçe asé, honó kessú sis bazarot besa kina goittó zaile, óttu cúndor goda asé cúdi. Yá yó UN añáráre modot goré sára der hoódde híin, óttu dui sair zonoré modot gorí, ar óre dhula thíyare asé foóñsadde. Iín añárar elómdar kualadde híinottú buzón soóc modé anon beca beci zoruri ó. Kintu Allar háiya moór boni giyé goi añárar kualot. Tará sóke nodegíyo. Kiyólla hoódde óile añárar murubbi ókkole hoó mutafe, hókkani robbani alem ókkole hoó mutafe, ze honó uggúa zate nizor zubanor hátonotor elóm sáriyoré ar uggúa zator zodi elóm foijjé de óile, koum híba otometik gulam boni zagói. Tóile ebar añárar híkka sai, 100ttú 90% añárar bútore híin, añárar zubanor hátonotor elóm cúri de félaiyi, añárar kalsar, añárar solasol, añárar bortoman, añárar taalukat cúri de félaiyi. Tóile añárar bútore none gulami sifot, dúinda, gairot sára, añárar none. Noóile kiyal gorí soó sai, tui honnúa hoói yián hoódde óile, añár loi sual goittó ai, hoóiya honnúa aikká dahái. Gairot hoçé giyé goi. Aij foijjonto añára goijjí de hé duún hókumot Arkanor zominor modé honó uggúa faáte gorí no fare. Aij foijjonto 245 bosór óiye dé. Añára ek thanor modé 354 bosór hókumot goijjí. Hé koumor nosol añára. Islamor pawar ki de híyan añára deháilam. Aijja añára foirar háñce duare, lati guca hái, maincór hát gaçór faní hái háiyoré, maincór gulamir tole tole de asé, héçe duniya no dekór, kamiyabilla buli. Iínoré cúri diyoré, ze zobinor modé añárar foddadaye Alla zate pakor ebadot goijjé, ze zobinor modé añárar foddadaye gór bainné, hé gór híine entezar gorér Alla pakor ebadot goríbolla. Ze zobinor modé añárar foddadaré garai aiccí, hé híine fut baicca ókkolor entezar gorér. Añárar fut baicca ókkol Arkanor zobinor modé añáráre ziyarat goráito aibó, hén hoiyóre didar gorér. Iínoré zehón modé ano, duniyar bazar bazare bík magedde, bosóre 6 mace eddin, Twitterot, Facebookot, Instagramor modé bade post ekkán tuille, honó din asé, honó uggúa manúic aiccé mottor bale boiçók ekkán goijjé, foto ekkán mari Ruáingaré tuli diyé. Híinor fúañti leccó zará rifuzi kempottú odún najiyes ókkole. Iín no, tuáñr galer modé bát diyóre feçoré do, Tuáñr córir cánti zai tuáñr hoddé óile. Ar zonor sábaiya kucólottú ros faibolla acá no goijjó. Honódin cánti no faiba foror decór modé. Israel dhákedde no né Ruáingaré? Indonesiar modé Israel dhákedde. Tuáñra musolman óiyore nizor wotón kalla eriya zorgói. Moro na mumikká zaiyóre hoódde. Toóu dúindar dóil. Aái aiyóre de asé foriyar háñca háñci zúrir gai. Thol thol aáir. Na elóm asé añáráttu, na hotá zanir, na honókka hoói zanir. Hé, buçe, buçe, buçe aiyóre óre doriyar háñsar modé bacir. Baade hotá no zani héçe de asé súra kerat fora cúru goijjé moribar ottór modé. Age de no foros, héngla gorí, ya foros de héngla gorí. Edún kiyólla corom dor, edún kiyólla izzot lut gorór koumor. Beggúnore bodoli félo. Demak ore kúlo, foórot aiyó. Zodi duniyat de ahérotor bálai só, ín beggún cúri de félo. Acá gorír buzí faijjó bóliyore. Zodi beyadobi ó, zodi unright lage, bodduwa diyó. Zodi right lage dóile kiyal goríyo. Wassalamu alaikum.